tähän õhtul. Häirikeskus kuuleb, tere, mis juhtus? No sõin kohvikus. Ja klaas kukkus maha. Kas hingata saate normaalselt? Ma ei saa kätte liigutada. Kas neelata suudate praegu? Ma ei saa rääkida. Kus te asute praegu? Aastane naisterahvas kohvikus sai kõnehäire ja parema keha. Mis juhtus? Selgub, et teil on ajuinfarkt ja me teeksime teile ravi, mis trombi lõhustab. Kas te olete raviga nõus? Mm-hmm. Olete nõus? Te olete praegu neuroloogia osakonnas. Kas te olete nõus, et me arutame teie haigusjuhtu üliõpilastega? Insult on äge haigus. Ja insultil on tunnus, mida peab kiiresti ära tundma. Inimesel võib suunurk ühelt poolt alla vajuda, üks keha pool võib muutuda tundetuks ja nõrgaks. Mõnikord ei saa inimene rääkida nii, nagu ta varem on rääkinud ja ei saa teiste kõnest aru. Lisaks võib olla ka tugev peavalu, mõnikord tasakaaluäire ja kõik need sümptomid võivad olla omavahelistes kombinatsioonides. 90% insultidest on seotud elustiili riskiteguritega, ja mõnede ravitavate haigustega. Kõige tähtsamaks nendest on kõrge vererõhk, suitsetamine, kõrge kolesterooli tase veres, alkoholi tarbimine, suhkurtõbi ja füüsiline inaktiivsus. Kui insult on juba toimunud, siis kindlasti tuleb mõelda sellele, et neid riskitegureid ravida, tuleb võtta ravimeid, nii nagu arst on korraldanud, ja samuti ka muuta oma elustiili. Taastusravi on pikaajaline ja taastumine on väga erinev. See sõltub suuresti, kus on hajus kahjustunud koht ja kui suur on selle kahjustuse ulatus. Aga samas on ka väga suur roll teil ja teie lähedastel, teie motivatsioonil, et osaleksite aktiivselt taastusravis. Mõelge sellest kui maratonist, mitte sprintist.